See aurumasin on teel Inglismaalt väikesse Eestimaa külasse. Seal hakkab ta vilja masindama ja laastu lööma. Loomulikult on siin masinaühisuse rahad mängus, sest sellise kolaku ostmine käib ühele talule üle jõu. Igal sügisel peab ta uhkelt ja võimukalt tagasi andma nende meeste kõikuma löönud enesekindluse, sest nende usk aurujõusse ja iseendasse peab olema suur. Tere! Tere! Kuule! Kas sa mulle kirja kattid või? Elmari käest vai? Kõne käest siis veel? Naisterahva ei ole mulle elum kirjutanud. Mis sina patseerid? Kas aurum juba üleval? Kui auru ei ole sataku? Aegas poignakas juba kindralistasema vaid. Äkki tuleb ühiskord kodu valge obene tantsib pall nagu Koobelevil pildi peal. Kallis äsä ja emä, tervita teid Austria riigi raalt, kus meie vägi juba töist nadalit saisab. Irmus asi on sõda. Kogu aiksrat nellide tule all roomata, see ei ole nalja mäng. Vahel ööse kaitsekraavis tuleb mulle meelde meie vana karjapenituks. Vanast ajasin ma teda alati ööseks tuvast välja, ega mõtelnu, et ma kord esi samasugusen olukorran viima ja külma käen pean olema. Puiskuri vain! Võta tõmmat vähem pääs! Eestlasi on me polgus õige rohkust, vast üks veerand, 700 või 200 meist. Kirjutan seda kirja ühe tünni päeval. Paremate tervitustega kaugelt sõjaväljal teie poik Elmar. Samme lemmi, nagu poisid sülen, kui nuur olid. Kus nüüd? Me seal õrrad? Ei ole lemmi või? On. Inimesed, kes selle mäe ürglanest välja raiusid, loodusele inimese näo pähe tegid. Ainult tuul kumiseme kõrus nii sama visalt ja väsimatult nagu nende ajal. Puud ei mäleta midagi, aastad uuendavad nende ihu ja vana mahl kaob tüvest. Taimed kõnnivad oma teed, tulevad ja lähevad koos päeva ja päikesega. Kuidas teha sellest pilti, mis kestaks kauem kui need? Lihtsad tunnistajad. On nagu polekski me neid kunagi näinud. Mm-hmm.